Mahamaya constituency along puthot BJP Rachari asong chapa hai thuji aphanpura hir jume ka chohangamai parupon Bangso Hud Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Chetong Dunsi Mahamaya constituency arlo Tovar Mei Lapen RCC Bridge Prabjin Pen Kasalam Ponje Phan Chechak Tekang Kedamtang Arko Inipai Thom Kebarni Lakha Kripho Mahamaya constituency Mondal Committee atum Chepatir Piponsi Mahamaya constituency along puthot BJP ka chepa hai je aphanpura hir jume ka chohang asi Karklia sai Dengpon Bangso ase Karklia Hud Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Setami Chetong Dunsi Mahamaya constituency aradaphan aning pathidut Bangso Hud Bangso Rong atowar kahinu thekte kanglongsi tong sekot pen adimalong penamat engineer atumaphan lam rehing pen chingkisi prabjin pen mate pini penabangbong paver block atowar street lights la pen RCC bridge hini kaselam piponje aphan lam toy piponsi prabjin pen ke claim ke pachunje aphan ta CM Ronghang pen chechak tekang udagara tumhanili pini lamchak chipilo pini siningrichu car clear ni siringcho laso ke thogar ni neli je chakang lo odak towar pevar block pena pen claiming no pulo odak towar mesen la pen ke towar ke dam la rong ke dam ke do laso kang ting ko hot ke siksa ko aju firlo klulin hot ke laso phan nili Karbi Anglong Autonomous Council pen solar street light tame laso rong suding kipi ponji aphan sini lilam chak pikang lo lapen ke dak korkan tiaroi lapen ke dikharu alang roi la hini alang roi do ajir dingklui pen dak kedam ke bang awar sai dolong ka be joine dondon ka be dolong ka be joine pinan kasik saka dore dolorong so to lasi odak rong so na pin pur pen nili dak nabard pen world bank pen laso bridge hini daki piponje phansi nili pini laso mane chujun ke chetong donar ni laso siningri choke thogar ni laso lapchak pikam Krong Plea Tower Section 2 aputha ka pachini pon lake team Karbi Anglong Bangso long le compensation ke palong je phan un an ke bo idun no nasi Guwahati along high level meeting ke padu along forest lapen pole na tumang bongsi chingki chingwai padulo Bangso mai along DFO Jagannath Rongpi pachetong dunsi Bangso long le lake forest land pusitame rada tumaphan long le pata bangki kipitang lo potsi long le hem pho tumaphan ke long le nama bangki tangkapi vek ningji pulo Seta central government atuma bang kroi krit hiblo pusi compensation ke long le phutha klar dakpen thangpon thu Kabang ke aprang ni tum Karbi Anglong Autonomous Council pen kon ma lai rat along le lo la pota ke long tang pulo lasi la soka pilong i phani ni tum Karbi Anglong Autonomous Council pen on an ke bori dun la pen DFO Jagannath Rongpi masi toidun hoda toidun pen hoda Guwahati long tame high level meeting dolo forest la pen ke four line tu meeting dolo hala so tame ne tum ke je pota ki pitang e rapor dake forest land bustame dake pota pie loga than lasi longle hem puge do koklo pot dake la tumhan ke laso anama bang ki pinangi longle anama ke sita central government bang nang creative lo la dake je ta ka survey hot ke bang hola sot ke bang pen amet bang chitom ti datla Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ka humri damahut Mahamaya hawaralong kaching thora sai ke deng ja phan kache chaka phutha KEECM lunsing teron pensetame kachoro palidun kado be Karbi Anglong rat nata hidumi pilo dapen pini nilitumla mentaro rong itu sininga nam nang pasun sekechar long alang li along nang idun dapen rat tu mana ningi pathe pon itu dapen aja da scheme alang li kechak pon dapange nili mohamai MEC hoi pen sitame alang li paninga klong pen chorupik lo athe ke churu nai ya athe do pigalang li phan alang li ke claim madam Karbi Anglong rat phan alang li MP election of France ta atok anu jitu development ke lilia dim sitame alang li dam si hal da rat pen ka tingki pon lagali tum theklong dak lo Dog Mokapen Semsing Inti Karbi Anglong Live